So, walilye mwĩao ũla ĩvo ngĩneena naku ta ngĩneena na ethukĩĩsya maitũ ta wakili, nĩ kana vai vandũ o na vamwe, kwĩanana na requirements sya IEBC, mũndũ aĩle ethĩwa na qualifications sya mũthemba ũũ na mũthemba ũũ. Na interestingly, yeah, unlike governors, nũtonya ũrani ta senator ũte na university degree. Namo vai thĩna, kwoou nenda ũtavya ethukĩĩsya maitũ onthe ma Makavindu, mbee nĩ very qualified. By the way, ve andũ amwe masyawa ta leaders, mũndũ ũndũ nzaanĩisye, nũtonya katika ũndũ kũ present na ũndũ kũ address issues. Wasisya ethĩa ũũ nĩ born leader. Ve amwe ndongoi methĩawa born, others are made, others are leadership thrust on them. Mainengwa kwa vinya, kwa kaa kakwĩkĩa, wĩsĩ kaa kakwĩkĩa nĩ kĩtũi, yeah. Mainengwa ũtongoi wa mũthemba. Ũũ nĩ mama born leader. Na ithyĩ ta kyama kya Wiper twĩ na hesitation whatsoever kũtavya andũ ma Masakũ, we have given you the best candidate. Na nĩyo tũũmũkũlya kwa ndaĩa, mũtũnge mũkono kwa mũnyuva ta senator.